Oke, baik, terima kasih bersama lagi di channel Risto Elektronik. Kali ini saya akan memperbaiki sebuah kipas angin Sanex. Ini merek Sanex. Masalahnya yaitu waktu kita coba dulu, waktu dicolok, dihidupkan, itu getaran, ada getaran, cuman tidak terputar. Kita akan mencoba membongkar dulu untuk mengecek apa yang bermasalah. Oke, kita akan membongkar. Kita akan membongkar. Ternyata motornya ini keras sekali. Kita akan mencuci dengan minyak singgir. Kita buka dulu motornya dulu, baru dibersihin. Kita buka dulu casing. Coba buka aja pada seramo. Kita coba pasang kembali.
sudah tidak keras. Coba dulu. Oke, kita coba memasang kembali. Oke, kita langsung memasang kipasnya.
Oke, kita coba.